الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, нилъер кӀиабилеб дарс буго Дагъистаналде тӀарикъат бачӀиналда тӀасан бугеб. Иншаллагьу рахӀман, хадусебги дарс гьеб ЦӀоралъул ракьалдасан Дагъистаналде тӀарикъат бачӀиналда тӀасан букӀина, кӀиго лъабго ункъо дарс нилъер Аллагьас хъван батанани. ГӀабдурахӀман ХӀажи, къуддиса сирругьу, Жабраил апандиясе жив цӀакъ вокьун, досул рекӀелъе гьавги лъугьун, гьасул ракӀ досдеги гьетӀун, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул гьединаб къайдалъ жив вокьулев муридлъун лъугьунаха ГӀабдурахӀман ХӀажи. Дов ГӀабдурахӀман ХӀажи Жабраил апандиясул киниги МахӀмуд апандиясул рекӀелъе цогидал 300-400 муридазда гьоркьоб бищун гьитӀинав вукӀанаха Жабраил апанди, къуддиса сирругьу. Дов МахӀмуд апандиясги цӀакъ жинди вокьулев, гьасул ракӀги досде гьетӀарав чи вукӀанила Жабраил апанди, къуддиса сирругьу. Жабраил апанди тӀоцебе Юнус апандиясухъе хъан вирд босарав чи вукӀанила. Юнус апанди ккола МахӀмуд апандиясул устар. Лалалиялдасан Юнус апанди, досул зияратги буго гьеб росулъ. Гьенисан тӀоцебе МахӀмуд апандиясул устарасухъе арав чи вукӀанила Жабраил апандиги. Жабраил апандиги живго цо бадиб жо абулевги, лебалавги, пикру лебалавги, цӀакъ кашфу-караматги бугев чи вукӀун вуго, къуддиса сирругьу. Дов ГӀасаса Валикъура МухӀаммад ХӀажи вачун вукӀуна ГӀабдурахӀман ХӀажи дуе унеб мех цадахъа. Дов Будун ХӀажиявги, дов росулъ гӀедур ругел жал рачи аврал муридзаби цо-цо рачулел ругелъул дуре. Дуе щвараб меха дов Валикъура МухӀаммад ХӀажи дандвитӀун гӀодов вукӀуна Жабраил апандиясда аскӀов ГӀабдурахӀман ХӀажиги. Досул цо хӀузур гьечӀого иш букӀарав устарасда аскӀоб. Ос абулев: «Ле, ГӀабдурахӀман, дуца гьасда мун хӀузуралда вукӀа абун щайил абуларелан», – абун. ГӀабдурахӀман ХӀажияс абулев вуго, гьев хӀузур цӀунун бажарулев чи гьечӀила гьев устар, гьев Валикъура МухӀаммад ХӀажилан абун. Гьеб мехалъ тӀадвуссун абулев вуго Жабраил апандияс, гьасда ккун батилилаха, тӀоцебе байбихьуда гъов хӀузуралдаги вукӀун, гьасда ккун батилила, гьанив вачӀараб мехалъ гурони жинда гьав лъаларилан абун, гьазда лъазе кколила жал кир ругониги хажив гьал муридзабазда цадахъ жив вукӀунелъилан абунила, къуддиса сирругьу, Жабраил апандияс Валикъура МухӀаммад ХӀажиясул хӀакъалъулъгиха. Доб ГӀурадаса нилъеца араб дарсалда бицун арагъуб Удурат, рахӀимагьуллагь, кидаго мисалалъе вачунев чи вукӀанила ГӀабдурахӀман ХӀажиясха. Цо муридас квешлъи гьабунаниги, цо рекӀее гӀолареб жо гьабунаниги, гъов чиясда хъачӀго жо абулеб гӀадат букӀичӀела ГӀабдурахӀман ХӀажиясул, къуддиса сирругьу. Гъос абулаанила, гӀадамазда бичӀчӀизе букӀине, жинца дов ГӀурадаса Удуратида гьадин абулаан, жинца Удуратида гьадин абулаан, дос гъоб жинца абураб мех гьабичӀого толаан. Жив Удуратиде вагъулаан, гъос гъоб гьабулеб букӀараб гӀамал толаанилан абун, кидаго гъов Удурат вачунаанила мисалалъеха, гъол цогидал гӀадамазе да бичӀчӀизе букӀине, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман ХӀажияс, рахӀимагьуллагь, Удуратил бицунаанила гъодин бугеб мехалъ. Гьанже нилъеца доб къоялъ доб бицунеб букӀана об Хунзахъа ГӀумар ХӀажиясулха, къуддиса сирругьу, Хунзахъ зияратги бугев, ГӀабдурахӀман ХӀажияс изнуги кьун букӀарав, ГӀабдурахӀман ХӀажи шагьидлъараб мехалъ, дова шагьидлъи гуро, ГӀабдурахӀман ХӀажи дова Жиддаялда накълулъараб мехалъ, дова Жиддаялда ахир дов вукъулеб мех аскӀовги вукӀарав, дов ГӀумар ХӀажи цӀакъ лебалав, къамартӀарав чи вукӀун, гъоб нилъеца бицун букӀана гъоб Гамида рекӀиялъул, Гамида рекӀараб мехалъ дол гӀсерил гӀолохъаби цадахъги рукӀун, гъов устарасе квалквал гьабулеб бугеб мехалъ, гъозда бичӀчӀизе абулеб буго, ГӀумар ХӀажи вукӀараани гьав гӀурусав гьав габурги ккун гьав ралъдалъ речӀчӀинаилан абун. ГӀумар ХӀажи устарги вукъун, гӀеведе вачӀарав чи сапар бухьула ас ГӀасабеха. ГӀасабе унев вугев, къуддиса сирругьу, ГӀумар ХӀажияв, гьав дуе щай унев вугев, ГьатӀа къоги букӀунха, хатмуялъулъги чӀела, чӀахӀиял муридзабиги рихьила, тӀарикъаталъулги бицина, ракӀги чучила. Дол устарасул муридзабаздилан абун унев вугев чи мочӀолъе щвараб мехалъ, гьанже гьадаб мадраса бугеб мочӀолъ, дов ГӀабдурахӀман хӀажиясул, къуддиса сирругьу, хӀужраялда жаниб, доб мочӀолъ бакӀ букӀун буго цебе бакъ кколеб бакӀха, солнечный ударилан абулеб жо, дигӀан кутакаб багӀари бугеб бакӀ. Доб багӀариги букӀун, дов нижер гӀасасе вукӀун вуго, доб жаниб хӀамаги бачун, доб никӀкӀалца толарого букӀун хӀужраялда жаниб. Гьанже устарасул хӀужраялда жаниб лъугьун вуго, ГӀумар хӀажиясда гъова жанив ватарав гъов, кута бахъун ханжаргун чӀун ва гьабсагӀинца мун хӀама гӀадин хъолин, ракьен гӀинсу къватӀилан абун. Балай ханжал чаяца гьабун бугеб жинанаг абун, ракӀги бакъван, васа эхеде вилълъун вугев чи, ГӀумар хӀажи щола Зазилъи, ГӀабдурахӀман хӀажиясул, къуддиса сирругьу, доб жив жанив вукӀараб минаги бугеб, доб колотӀеха Зазилъ кколилан абуниги, гьанже росулъ бакьулъ гӀайин кколеб буго доб. Дуе щвараб мехалъ дура доб колхозалъул, ГӀабдурахӀман хӀажи хӀежалде ун хадуб заман бугелъул, доб колхозалъул наялги дуралъун, дова ура гӀанкӀабазул, гӀанкӀуязул фермаги гьабун, ратун вуго дураги доб колхозалъха. Гьанжеги гъов ццин, гӀемераб ццин бахъиялъ гӀакълуялдаса унеб къагӀида букӀанила гӀемераб устарасде хун бугеб рокьиялъги, гьал гӀемерал гӀадамаца гьасул тун бугеб адабалъги, гьаб жо балагьилан абун, цӀа ракӀги бакъван, агъавасан гъосул гӀурцӀен букӀун буго. ГӀурцӀмадаги рекӀун росулъ ГудекӀанив щолев вугев, гъос абулев: «Ле, гӀес, ассаламу гӀалайкум, жакъа нуж дие аб ражиялъул порол хъалалъул пайда, хъалалда данде гьечӀо. Нужеца устарасул адаб тун бугеб куц щиб, мочӀолъи щвараб мехалъ гъосул хӀужраялде жаниб хӀамаги бачун чи ватана. Зазилъи щвараб мехалъ гьаниб гӀанкӀуязул фермаги гьабун батанайилан абун, нуж гӀадинал чагӀазда аскӀов гӀодов гӀежиб чӀоларилан абун, гьагъадин гьагъаб цӀа ракӀги бакъван ГӀумар хӀажияв гъол чӀахӀиял муридзабаца гьарананиги, гьадаб бакӀалда чӀечӀо нахъвуссун анила гъов, къуддиса сирругьу. ГӀумар хӀажи цӀа гьаракь макъан рекъарав чиги вукӀун вугев, гъолдаса гъодин ананиги гъов цо-цо вачӀинчӀого чӀолев вукӀун ватилищха? ВачӀун вукӀун вуго цо-цо хадугиха чӀахӀиял муридзабазухъе, гъос гъоб росдал кӀалалде щварабго, ахӀулаанила кӀудияб гьаракьалъ: «Бисмиллагьил гӀазим, хӀамдан лиллагьи, хведалги чӀагоги мун гурев гьечӀо, салат-салам лъеги аварагасда, асраразул манбагӀ МухӀаммадидайилан», – абун, ва ХӀасан апандиясул вас МухӀаммад хӀажияс гьабураб гъоб назму ахӀулаанила. Гъоб ахӀулеб къагӀидаги гьадин букӀанила, гъозул макъамха: «Бисмиллагьил гӀазим, хӀамдан лиллагьи, хведалги чӀагоги мун гурев гьечӀо». Гьадин халат бахъинабун, гьаб къагӀидалъ букӀанила гьаб назмуги. Ва ГӀабдурахӀман хӀажи хвараб мехалъ МухӀаммад хӀажияс гьабураб гъоб назмуги цӀалулаанила гъоб ГӀумар хӀажияс, къуддиса сирругьу. Ва цоги ГӀабдурахӀман хӀажиясул бицунеб бугелъулха, ва ГӀабдурахӀман хӀажиясул вац, жинда Аллагь гурхӀаги, Кемар хӀажи кӀудияв вукӀана, Нур МухӀаммад гьитӀинав вукӀана. Гъосул хӀакъалъулъ цо кӀиго абизе хъиму дица. Нур МухӀаммадида абулеб буго вац ГӀабдурахӀман хӀажияс: «Ле, Нур МухӀаммад, дур чӀужу цӀа квешай гӀадан йиго, какги баларей, кӀалги кколарей, дуй мутӀигӀлъуларей гӀадан дуца гьечӀо нахъе йитӀейилан», – абун. Гъоб дида гъоб хабар лъаялъе кин ккараб абунани, ЯгӀсубияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, жинда гьикъана жиндир устар ХӀасан афандияс. Дов ГӀабдурахӀман хӀажиясул малъараб гьабуларевго вукӀарав дов вац Нур МухӀаммадил чӀужуялъул къисмат кин ккараб абун. Хадубги хъвалев ЯгӀсубияс жиндир рокьиги ккун, жинца абун йикӀана росулъ йикӀарай яс, цо пуланай гӀадан. ГӀабдурахӀман хӀажияс абуна жинда, гьей гӀадан дуца ячунгелан абун. ГӀабдурахӀман хӀажияс гъоб абурабгу, гъоб устарас гъоб жо абурабгу, жиндир рекӀелъ гъолдехун букӀараб рокьи бортун анилан хъвалеб буго ЯгӀсубияс. Гьанже гъоб ХӀасан афандияс кьураб суалалъе жаваблъун хъвалеб буго гьас. Нилъер ГӀабдурахӀман хӀажиясул вац Нур МухӀаммадил гьадинаб къисмат ккана жиндир устар ХӀасан афанди. Гьес ячарай гъой гӀадан, устарас нахъе йитӀеги абулей йикӀарай гӀадан, гьес нахъеги йитӀичӀо. ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб букӀун буго: «Гьей гӀадан дуца нахъе йитӀи, гьелъие дуца кьечӀого хутӀараб магьарги дица кьела». Магьариялъе кьолеб жо доб мехалъ гьанже гӀадин кьезе рес гьечӀогоги букӀунха. Гьел лъималги жинца хьихьила. Гьей гӀадан Аллагьасул шаригӀатги кколарей, аварагасул нухда нахъе йилълъунарей чӀужу йиго, гьей гӀадан нахъе йитӀейилан абун. Гьас гьай чӀужуги нахъе йитӀуларо. Гьеб мехалъ абулеб буго ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу: «Я БетӀергьан Аллагь, жинца малъараги гьабулечӀо гьав васас, жив, вацас, живги гьавги батӀаниги гьареха дуцайилан», – абун. Гьаб дуниялалда батӀа гьаре, жиндир цӀакъ ракӀбакъвелъ вуго гьав чилан абун. Гьедин абун вугеб мехалъ, ГӀабдурахӀман ХӀажи хӀежалде унаха. Ов Нур МухӀаммад гьанив росулъ вукӀуна чӀужуги ячун. Гьанже цо заманго иналде ГӀабдурахӀман ХӀажиги хӀежалда накълулъун, довги дова вукъун, заманго иналде гьагъай гӀадан цоги чиясдаги кӀалъан, цоги чиясдехун рокьиги гьабун, гьагъалъ абула, жин вугев росасда, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вацасда жиндир цӀар тӀамейилан абун. ЦӀар тӀаме абун чӀужуялъ абулеб бугелъул, хӀаллица гьарун, гъосда цӀар тӀамизабула, тӀамула гъос гъой чӀужуял цӀар. Гьанже гъол цӀар тӀамураб мехалъ гъоб рокьи гьабурав чияс абула жинца ячинарилан. Жив гьелда хъван вукӀичӀилан абун, жинца гьелда кверги хъвачӀо, гъос чӀезабулев вукӀун вуго, гъос гъолда гьанир квер хъван буго, гъолъул чохтӀо кӀаз бахъун бугил абураб жоха. Жинца бахъичӀилан абун. Кинниги гъов чияс абураб жоги къабул гьабичӀого, росулъ ругел диниял рукӀа хӀукуматалъул церехъабаца гъосда гъой ячинайула. Гьанже гъоб хӀалица ячинавиро жо гъо тӀад къотӀун ячарагӀан жо нилъер гьанже бугеб къайдалъги гӀемер хьихьуларелъул, цо моцӀ, кӀиго моцӀ бараб заманаялъ гъосо нахъе йитӀула. Гьасдасаги ятӀалъана гъой, гъосдасаги ятӀалъана, гьанже щиб гьабилеб? Гьанже гьагъай гӀадамалъ кӀиабизе гьагъавго ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вац Нур МухӀаммадида хурхула гьагъай, жий ячине ккола дуца, дулъго вугев заманалъ дид дуда аскӀов йикӀине бокьаниги, гъос жинда аскӀов хӀалихьата иш гьабун букӀана, мехалъ дуца гъов чи чӀванани, жий дуего ячӀинилан абун мацӀалги рицун, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вац Нур МухӀаммад тӀамула гьагъав чи чӀвазе вукӀине. Гъос гъов чи чӀвала. Гъов чиги чӀван, дов Нур МухӀаммадица гьайги ячун, дой ячараб мехалъ доб заманалъ бугеб тамихӀ букӀиндал росулъа къватӀине кколеб, доб закатала гъолодайилан абун ЦӀоралъул ракьалда дуе выселить гьавула гьав. ХӀукмуги гьабунха. Выселить гьавун дуе щвараб дова вугев чи, дова гьагъай чӀужуялъ гьабула цоги чиясдехун рокьи. Цоги чиясдехун рокьиги гьабун, гьагъал тӀамула, гьагъав жив нил рос ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вац чӀвазе вукӀина гъов чи. Дов чияс гьавги чӀвала ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вац. Гьавги чӀван, досдасаги ятӀалъун, дов чиясги нахъе иччан, кӀиго чиги чӀвана гъолъ, гъой гӀадан ячӀуна росулъе нахъе юссун. Гъолъие дов ГӀабдурахӀман ХӀажиясул вацасе гьабурал лъималги рукӀуна. Гьанже дой росулъе нахъе юссун ячӀараб мехалъ дов чӀужуялъ дой Нур МухӀаммадил, Нур МухӀаммадги чӀван вуго гъолъ, дова дов цо чиги чӀван вуго гъолъ. Гьанже росулъе ячӀарай чӀужу вацас абула, гъолъул васасда, 17 сон барав вас вукӀуна, дур эбелалъ гьабги гьабуна, гьабги гьабуна, гьай чӀвазе кколел абун. Васас эбел чӀвалищха? Гьанже гъо вацас гъой ячизеги ячун, дов цо гъоркье рехараб бакӀ буго доба, росулъ дин гӀадан чӀужу гъоркье рехараб бакӀилан абулеб бакӀ буго, гьеб къисмат ккола, кӀиго чиги чӀвала гъой сабаблъун, хадув жийгоги чӀвала, устарас малъараб гьабичӀеб мехалъха. ГӀажаибго, гьанже-гьанжегиха, доб меха гуреги, гьаб сагӀатги, досул цо дов вукӀараб бакӀалда батаниги, досул дов хьвадараб бакӀалда батаниги, цониги цо чияс цо жо гьабизе лъугьанани, цо адаб тараб жо гьабунани, гӀажаибго байчӀвай бихьула. Гьаб устарас абураб жо гьабичӀолъиялда гьагъаб бакӀалда гӀажаибго бадичӀвайги бихьун, гьай кӀиго чиги чӀван гьагъай чӀужу гьаб къайдалъ хола. ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, гьололъ чӀужуги нахъе йитӀун, дой хьиниса ПатӀимат ячараб заман буго гъоб. Дой хьиниса чӀужу ПатӀимат ячараб мехалъ, цо муридзаби исана ун гӀоларелъулха, тӀадеялъулги щибаб соналъ унелъулха устарасухъе. Ой, гьолокьа чӀужуги мехаб букӀине кколеб бугоха, о муридас абулев рокъов къватӀив щварав чияс, кӀудияв рокъов вугищилан абун, гъолъ абулеб буго, гьечӀо кивил гьев инев, ватилла хине рокъовилан абун. Гьанже гьай гӀадамалъул квешлъи щибилан абун ракӀалде ккун гъов муридги вукӀунаха. Гьанже гъоласан цо кӀиго сон араб мехалъ, гъосда гъоя цоги чӀужугӀадан ятула. Гъой цоги чӀужугӀадан ятараб мехалъ, гъос абулеб, гъолда гьикъулев гъос, КӀудияв рокъов вугищилан, валлагь, вугоха, вачӀа жани, вачӀа жанилан абун, берцинго жаниги вачун, изнуги тӀалаб гьабун, гъов устарас аскӀов, ГӀабдурахӀман хӀажияс аскӀов рокъой чӀалахъвай, гъов чӀужуялъ гъов чи. Гьанже ишги тӀуман, устарас тӀадкъалел жалазухъги балагьун, хадув абулев гъов муридас, устарин, кӀиго-лъабго сон цеве вачӀараб мехалъ, ай, цо чӀужугӀадан йикӀанил дур гьагъая кутакалда ягъулей, гьанже йигей цӀакъ берцинго кӀалъалей, кинила гьаб жойилан абун. ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, вай, цее йигей чӀужу йикӀана дие лъикӀай, ягъунщинахъе гьасие лъикӀлъи букӀинарищха? Гьанже йигей гьай йиго жиндиего лъикӀай илан абун, къуддиса сирругьу ГӀабдурахӀман хӀажияс гъодин абунила гъосул хӀакъалъулъгиха. ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе, къуддиса сирругьу, доб мочӀолъ бугеб доб кӀиго сонал дова вугелъул, кӀиго-лъабго сон дова балин абулеб бугелъулха, хъвараб бакӀалдаги биценалдаги. Доб ракьуса лъикӀай мурид йикӀуна Загьратилан абун. ГьабсагӀат дов Загьратил хоб буго доб мадрасалда жанив унеб бакӀалда, кваран рахъалда гъоркьа. Долъ бачӀун букӀун буго ГӀабдурахӀман хӀажиясул бронхит, астма букӀун буго гьуразул, гъосие бечӀчӀизе букӀине цӀеги бачун ячӀарай чӀужу, ГӀабдурахӀман хӀажиги хъизамги дора ругеб мехалъ, дой къаси дуяса ине лъугьарай чӀужу ГӀабдурахӀман хӀажияс йиччан гьечӀо дой, къаси мун гьаничӀ чӀа, Загьратилан абун. Гьанже устарасул дуя чӀей адаб теялдасан букӀинилан абун, кинго устарас гьарар мех дуя чӀун йиго дой, гьанже каки чуризе ккеларищха, каки чури биххизе бокьичӀей Загьрат, гьанже биххизе ккараб мехалъ дагьа рикӀкӀалъулей инила жийилан абун, гъоб минаги картги тун гьани къватӀие уни, гъоб чури биххизе букӀинеха. ГӀабдурахӀман хӀажияс абун буго, вореха, Загьрат, мун, гьаб бакӀ тун дуехун инаро, мун ан доб бакӀ квешаб бакӀги бугилан абун. Радал тӀаде ГӀабдурахӀман хӀажи, къуддиса сирругьу, рогьалил тӀаде рахъарал доб бакӀалда, вагъас гъоркье йортунги ун, хвезе хун дой Загьрат ГӀабдурахӀман хӀажинца дуя юкъанилан абун, гьелъ лъикӀай чӀужу йиго Загьрат, цӀакъ лъикӀай чӀужу йикӀун йиго, гьеб бакӀалда ГӀабдурахӀман хӀажияс гьеб бакӀалда жиги юкъанила гьейилан абун ун буго Загьратилги. Цоги ЯгӀсубияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандиясухъе, жиндирги, жиндир дур устарги, жиндирги дурги устар ГӀабдурахӀман хӀажиясухъе ккараб жойилан абун. Гъов кигӀан гьитӀинав чи вукӀананиги, гъов чиясул щив вахъине вугениги лъан, ГӀабдурахӀман хӀажияс жиндие гьабураб жо бицунев гъос ХӀасан афандиясдаха. Ва бициналдаги цоги гъос махсара гьабунги хъвалеб буго гъов ЯгӀсубияс, ва МухӀаммад Расул, ГӀабдурахӀман хӀажиясул вас, ГӀабдурахӀман хӀажиясул вас МухӀаммад Расулги живги. Абулеб буго ЯгӀсубияс, гьитӀинго кьерилалги рукӀун, махалъ гьудул-гьалмагъзаби рукӀанила, жал ине рукӀанила ва МухӀаммад Расулица жинда абунила, гъов цо гъотӀода тӀад хӀанчӀазул ханал ругел гъоросе рилълъайилан абун. Гьанже дозе абунила ГӀабдурахӀман хӀажияс, нуж кире уне ругел абун. Доца абунила, бицине чӀанила жал. Гьеб мехалъ гъос абунила, жинца бицинищин жо дагь ханал ругеб бакӀил абун. Гьеб мехалъ жал нечонги лъугьанила, гьитӀинал чагӀи рукӀаниги, бицанила гъос, жал гъоса нахъе росичӀилаха гъо ханал. Бицанила гъос гъо пулана гъо бакӀалда эхирагӀанги ун, гъоба бугеб гъотӀода тӀад ругелал ханалилан абун. Цоги гъос абулеб жинда рагӀанилан абулеб буго ЯгӀсубияс, къуддиса сирругьу, устарасулстехун муридасул букӀине кколеб игӀтикъадалъул бицунебха, ва гӀажаибго кутакаб божи букӀине кколила устарасдехун муридасулилан абун бицунаанила гъос. Гъос бицаралдасан бицунеб буго гъов ЯгӀсубияс. Цо чияс цо гьадинго цӀулал гӀаркьел лалъи-лахъ гьабулев унила гъов чи. Гьав чи жинил Аллагь вуго, гьалдасан жинца гӀибадат гьабулеб буго, гьалъи лахъ гьабулев унаанила гъов чи. Цо къоялъ балагьун гьавги тун, гьороца унеб буго гӀаркьел. Ода хадув векерулаго, векерулаго гӀурурагӀалде щолеб буго, гӀурурагӀал тӀаса цебеги унев вуго, гьавги унев вуго тӀаса цеве. Гьав чи лъималъ ясда риччел хъвалечӀо, риччел. Яги гьав лъелъида тӀад нухтӀаса унел гӀадин унев вуго чи. Гъоб, кин гъоб букӀунеб абураб мехалъ, ГӀабдурахӀман хӀажияс абунила, гьаб игӀтикъадалъул кутакалъ. Гьанаб игӀтикъад букӀине кколила нилъерги устарасдехун, илан абулеб буго ЯгӀсубияс, абулин ГӀабдурахӀман-хӀажияс, къуддиса сирругьу. Цоги абулеб буго, ГӀабдурахӀман-хӀажи гьолокь вугеб мех букӀанила, жив гьолокь мутагӀалимлъун вукӀанилан абулеб буго ЯгӀсубияс. Гьанже СагӀаду цӀалулев вукӀана жив сарфалъулха. СагӀаду цӀализе доб мехалъ тӀахьал рукӀичӀелъул. Гьанже тӀехьицадай щвела абураб мех жинда гъов жиндир дарс толев мугӀалимас абунила, ГӀабдурахӀман-хӀажиясул букӀана гьеб тӀехьилан. Гьанже жив вилълъанила гъове гъосухъе рокъовеха. Гъожаниги вилълъун гӀодов кӀалина жив. Жинца цо щибго жо абизе кӀвечӀила жинда. Жинди квен тӀехьги кьун, хадуб абулина жинда ГӀабдурахӀман-хӀажияс щибго жо жинца абилалде, пуланав гьолокь вугев чияс цӀарги абун, досухъ буго жиндир СагӀаду, доб босейила дуца цӀализилан абун. Гьедин жиндир рекӀелъ бугеб жоялдаги гьитӀинав чиясе жин балъголъи цӀакъ загьирлъанила ГӀабдурахӀман-хӀажиясилан хъвалев ЯгӀсубияс. Хадуб ахиралда хъвалев буго, ХӀасан-афандияс хъвараб кагъаталда хъвалеб жо буго. ГӀабдурахӀман-хӀажияс хӀежалде иналде цебе васги жиндир кьерилавги вукӀадго, гъос абунила, жинца гьал жин киналго тӀахьал дуй кьезехъин ругилан. Дуда назруги гьарун, васияталда дуй кьуралъун хъвазехъин руго жинцалилан. Жин гӀенеккун чӀанила жив гьитӀинав чи вукӀун, кӀиабизеги гӀадамалги ругел, росулал жамагӀатги бугеб бакӀалда абунила, гьав вуго жиндир гьудул НурмухӀаммад Бибирасул вас, жиндиги вокьулев НурмухӀаммад Бибирасул вас, жинца жиндир киналго тӀахьал назру гьарун бетӀергьанчи вахъинавуна, гьав МухӀаммадилан абулина НурмухӀаммад Бибирасул вас. Гьедин, гьебмехалъ жинда ракӀалде кколеб бугила, живги гьасул васги кьерилал руго. Васги цеве тун жиндаги назруги гьабулеб буго, щибдай гьалъул хӀикматилан абунха. Ва ГӀабдурахӀман-хӀажиясда цадахъ, къуддиса сирругьу, вас хӀежалде ине вукӀинги, дова жиндир наслу тӀагӀине букӀинги, нухтӀа дов накълулъизе вукӀинги, вас гъодин хвезе вукӀинги, кинабго жо жинда гьаб бакӀалда жаниб бицун букӀанилан абулеб буго, ЯгӀсубияс жинда бичӀчӀун букӀанила гьаб жойилан абун. Гьагъадин гьитӀинав чиясе жинди гьаб жо назру гьабулина василан абун. ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе, къуддиса сирругьу, нилъер щварал муридзабасан гъол мухӀканалха чӀахӀиял вализаби СагӀаду-хӀажи, къуддиса сирругьу, бакълъухъа, гӀурис ХӀумайд устар, ХӀасан устар, ЯгӀсубияв, гьебмехалъ ХӀамзат афанди, гӀуриса кӀудияв, гьелги чӀахӀиял, гьел киналги ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе щварал чагӀи рукӀана гьел. Нахъеги Зазилъ вукӀана ГӀабдурахӀман-хӀажи, къуддиса сирругьу, я Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги ХӀасан-афандиясулги. ХӀасан-афанди тӀоцебе тӀарикъатги босун вугев чи вугелъул, иншаллагьу рахӀман, нилъеца хадуса дарсазул ХӀасан-афандиясул бицунеб бакӀалда ракӀалде щвезабила. Гьанже гьав устарас аскӀов гӀодов чӀун вукӀуна гьав. Вугеб мехалъ гӀасасе вачӀунаха вирд босизе. ГӀабдурахӀман-хӀажияс гъосда абула, я накъшубандияб вирдго гуреб, дуца пуланаб салават битӀейищ абураб, къулгьу цӀале абунищ абурабила, абурамни абун буго гъосда. Гьанже гъов нахъе араб мехалъ, ХӀасанидехунги вуссун, ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьуги, вуссун, ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулеб буго, 45 соналъул, 45 къоялъул гурони гӀумру гьечӀев гьасие гьаб дин, гьаб салаваталдаса лъикӀаб жо щибха букӀинейилан абун. Гьанже ГӀабдурахӀман-хӀажияс гъойин абун бугелъул, ХӀасан устарасда ракӀалде кколеб буго, къуддиса сирругьу, гъов тӀоцебе тӀарикъаталда лъугьарав чи вугелъул, устарас гьанже гьав чи холелъиги лъалилха илан. Гьаб лъалев васда абун гӀажаиблъи гьавун нахъе вилълъуна ХӀасан устар, къуддиса сирругьу. Гьанже гъосда къватӀив вилълъарав чи гьав эхеве гӀебеде инчӀого гӀаса вилълъуна ХӀасан устар. ГӀаса мажгиталда жаниги вилълъун, дова мажгиталда вукӀунаха, дов дова мутагӀалимлъун вукӀидалха цевеги, гӀаса мажгиталда дов вукӀа чӀахӀиял, гьанже нилъер гӀуриса кӀудияв вукӀа, ХӀумайд устар вукӀа, дол чагӀиги киналго жанир рукӀараб бакӀ буго доб ГӀастелил мажгит. Доб мажгиталда мутагӀалимлъун вукӀарав чи вугелъул ХӀасан устар дове вилълъуна гьадов. Гьанже дове вилълъараб мехалъ, гьанже 45 къогун Ункъо къо лъаларо, щуго къо лъаларо. Устарас кьураб абун бугелъул, щибдай гьанже гьалъул ккелалин абун, щибаб къоялъ радал росулъ батӀияб хабар щиб буго абун гьикъулев умур Валикас хадув ХӀасан афандияс. Жакъаги гьечӀо хабар, метерги гьечӀо. Лъабабилеб къоялъги гьечӀо. Ункъабилеб къоялъ радал мажгиталда жанив Валикас хадув цо-цо жамагӀат цоцазда кӀалъалеб бихьун буго. Асуги лъугьун буго щиб батӀияб цӀияб хабар, гьаб пуланав чи хун вугил абун. Гьанже КъахӀиса устарасда, къуддиса сирругьу, ХӀасан афандиясда ракӀалде кколеб буго, гьав чи холевлъи лъалев нилъер устар ГӀабдурахӀман-хӀажиясда, жив гьав гӀаса мажгиталда жанив чӀун вукӀине лъалагури. Гьанже дица гьениса нух босун лъикӀин. Гьадав вассан гӀемераб устарасукьа хӀинкъиялъ, гьадав вассан унаго, гъоб цо-цо бакӀалда мочӀолъ букӀанилан абунги бугоха. Гьанже мочӀолъ вукӀанила гъо, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман-хӀажи гъо мехайилан абунха. Ва ХӀасан афанди вачӀараб мехалъ гьаб жоги ккараб заманха. Гьанже гъоб мочӀолъ ада мадраса бугеб бакӀал тӀаса бугелъул доб хӀужра рукъ. Гьанже цевесан анани устарасда бихьизехъин вугилан абун ХӀасан афанди нахъаса гӀодов ун вуго. Нахъаса гӀодовги ун, вачӀинчӀого бан буго гъос, устарасухъе вачӀинчӀого, лъабун щуго моцӀха. Гьанже гьав гьадиндай вугилан абун, ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулеб бугелъулха, къуддиса сирругьу, ХӀасан устар жиндихъе вачӀараб мехалъ, жив бищун вохараб жо бугоха, дир гӀумруялъ жаниб мун жиндихъе вачӀилан абун гъодин гъосе хирияв чи вукӀидал, хадув чиги витӀун ахӀула. АхӀун вачӀараб мехалъ гъосда абулев гъов, нечадго вачӀинарищ гъов, вачӀараб мехалъ абулев, ле, ХӀасанил, доб гӀасаб, доб ккараб жоялъул, мажгиталда ккараб жоялъул абицин мун жиндихъе вачӀинчӀелъалав. Нахъаса гӀодов тӀуру анилан мунилан абун. Гъодин абун, кканила гъозулги гъоб хабарилан абуха. Доб ЦӀоралъул ракьалда ГӀабдурахӀман-хӀажи дова вугеб мехалъ, доб росулъ цоги вахъун ва мочӀолъги вукӀун, зазилъги вукӀун гьанив вугеб заман бугелъул гъоб, жиги гъоб зазилъа гьебеде рукъ бачӀеб заман букӀун гъосул гъобха. Дов гьоболас абун гьасда, мунги гьанив вачӀине кколев вугелъул, дуе цо рукъ базе гьаб бакӀалда щай дуца баларилан абунха. Дов жалго лъугьун васе рукъ базе. ГӀабдурахӀман-хӀажияс абун, къуддиса сирругьу, иншааллагьу рахӀман, цо рукъ гьанибги балаха, цо рукъ дуба гӀасаб зазилъги бала, иншааллагьу рахӀман, абадияб рукъ Жиддаялдаги балилан абун, амма ГӀабдурахӀман-хӀажияс, къуддиса сирругьу, гъодин гъоб Жиддаялдаги гъобги абураб мехалъ дов ЦӀоралда вугев дов гьобол ГӀабдурахӀман-хӀажиясул мурид дов гӀажаибго, гӀажаиблъун вукӀун ва гьаб жоялъул магӀна щибдайилан абун, гъов накълулъараб мехалъ гьанже якъинлъанила ГӀабдурахӀман-хӀажияс, къуддиса сирругьу, абураб жойилан абун, гъодин ракӀалде ккун буго гъосда, гъов чиясда абун. Бакълъухъа гъов Пашал АхӀмадил абулев чиги кӀудияв муридлъун лъугьарав чи вуха ГӀабдурахӀман-хӀажиясул, къуддиса сирругьу, доз Пашал АхӀмадилан абун абула гъосда, гъов цӀакъ бокьа-бокьараб жо гьабулев чи вукӀун вуго. Гьаб дуй бокьа-бокьарабги гьабула гьав Пашал АхӀмадца, дуй гьавги вокьула, гьадин имаха бикъи бикъула гьас, хъаленги бухӀула гьас, гьекъезеги гьекъола гьас, бокьарабги гьабула, дуй цӀакъ вокьулила гьав, абураб мехалъ, ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулеб буго гьесдел къагӀидалъ, цо-цо мурид гванзаги вукӀине кколелан. Гьанже гъосул нилъеца хадуб бицина, цо жо бицина гъов Пашал АхӀмад. Гъов дуваса вачӀунев чияс, бакълъухъа дуе ГӀабдурахӀман-хӀажиясухъе зазилъи вачӀунеб мехалъ, дов магӀардаса вачӀунев чияс нахъвуссала батичӀого букӀине гурилан абун, дос дубаса хъвезе хъун цӀе, щвараб гӀасасесул цӀе хъвезе хъун, ганчӀида гъоркьлъун умуха нахъвуссала, лъугьа тӀогьиру цӀани эхеде рахунелъулха, тӀадвуссала дубаса бачине букӀинилан абун. Гьанже ГӀабдурахӀман-хӀажияс гъовеги щун вуго ва къваригӀелги тӀубан, жиги ГӀабдурахӀман-хӀажиясда щибго жо абулечӀо. Ва къваригӀелги тӀубан, нахъе унев чияс, нахъе вахъун ГӀабдурахӀман-хӀажи тӀовитӀизе вахъараб мехалъ, гъов цӀеялъул бетӀергьан васан гъоб кӀалги бахун, лъарги бахун дуе вачӀунев вихьун вуго. Ле, АхӀмад, амму ГӀабдурахӀман-хӀажияс, ва доб дуца лъугьа магӀарда хъун тараб цӀе гьечӀищил амму, доб цӀеялъул бетӀергьан чи гьав, гьасе лъабго гъурущ кье, доб цӀеялъухъилан абун, ГӀабдурахӀман-хӀажияс Пашал АхӀмад гъовги амму. Цоги нухалъ Пашал АхӀмадца гъоб тамахьу дуба бахчун толев уму, Хадув, ле, ахӀма, об тамахуги кӀочон тоге лахъе босе абун, ГӀабдурахӀман ХӀажияс обги абулеб мугъасда, Башал АхӀмада. Ав Башал АхӀмад абулев чи ха бакъалъухъан. Аллагьас жиндир кӀудияв муридги лъугьун, устар хӀежалде унеб мехалъ, гьев чиясда гьаниб Дагъистаналда вукӀине кӀвечӀого, устарасда хадув-хадуги ун, хадув-хадуги ун, тӀокӀ гӀарацги гьечӀо, паспортги гьечӀо хӀежалдеги ине, гьагъав жив виччалеб бакӀалде щвезегӀан Одессалъул порталде ун вуго. Гьанже гьагъавасан устарги тӀовитӀун, нахъ вуссун, устар вачӀинегӀан жив гӀеведе инарилан абун, гьадаб ралъдахъги балагьун, кидадай гама бачӀинайилан абун, гьадав вачӀун вуго гьав, бетӀер бахъиялъе кодо жо гьечӀого, дагьаб махщел букӀараб хӀисаб буго хьитал гьукъизе. ГӀебоги гьабун жинцаго, гьав гӀебоги гьабун ва базаралда гӀодовги чӀун, вачӀарав чиясул хьиталги рукъун, гьагъаб бакӀалда чӀун вукӀун вуго АхӀмад кидадай вачӀинайилан абун. Гъоб гама бачӀинарищха, гама бачӀанаха, устарги гьечӀого, гьимахъ гьелдаса захӀматаб жо букӀичӀила, Башал АхӀмадилан абулев вуха, ва гӀажаибго устарасеги вокьулев, устарги вокьулев, цӀакъ лъикӀав муридлъун вукӀанила гъовилан. Гьеб жо гьаниса довеги ун, гьагъаб бакӀалда бакӀ лъаларев, хӀал лъаларев чи, гьениса цевеги ун, гьединаб къагӀидалда вукӀанила гъовилан абулев вуха. Жабраил афандияс, къуддиса сирругьу, изнуги кьун тарав ГӀабдурахӀман ХӀажиясда абунила гъос: «Ле, ГӀабдурахӀманил, гьанже дуда бараб бугоха кинабго жо. Дица дуда дур рекӀелъ чӀана гъветӀ, Аллагьилан абураб. Дуцаго лъалъазеги лъалъан, дуцаго чӀаразеги чӀаран, дуцаго къачӀазеги къачӀан, гьанже дуца дурго ракӀ хӀадурилан», – абун. Абунила гъосда Жабраил афандияс, къуддиса сирругьу. Доб цо, аб цо назмуялъул буго, аб цо цӀакъ лъикӀаб жоха, назму цӀалила цо тӀехьалда букӀар бугеб жоха. ЦӀоралде, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман ХӀажи араб мехалъ, ХӀасан афандияс да цӀакъ досухъ дол муридзаби гӀажаибго гӀашикъ рукӀунел рукӀун руго, дов кидадай гӀеведе вачӀинайилан абунха. Гьадинаб къагӀида буго ХӀасан афандияс абулел рагӀабазулха. ЦӀоралда даначи ГӀабдурахӀман ХӀажи вугеб мехалъ гьадин абулеб буго: «Лачен бачӀунеб нухтӀе тӀанчӀазул боял гӀадин, мун вачӀунеб нухалде балагьун хутӀун руго, эбел хун нахъе тарал гӀисинал лъимал гӀадин, гӀажаибаб куцалда киналго хӀайран руго. Халкъул гӀалам къалъулеб самавияб бакъул нур, тӀерхьун баккун гутӀило гӀемерго хӀинкъун руго. Ихласалъул агьлуялъ кӀалчӀван гьекъолеб замзам, мун къун хадуб гурого къимат лъан букӀун гьечӀо. Аллагь вокьанщиназе вуссинзе щвараб Кавсар, кодоса мун инчӀого лъачӀо шукру гьабизе, Расуласул тӀарикъат тӀибитӀарав мужаддид, мун гьечӀелъул гьаб бакӀихъ къоги къасилъун буго. ХӀузур хведал кӀанцӀизе устар мун рикӀкӀалъидал, гъафлаталъул хӀижабалъ магӀият дагьлъун буго, сухӀбаталда рортизе гӀагарлъула гьечӀелъул, тажаллиятул афгӀал таназулалъулъ буго. Гьаб шикаят дудехун адибас гьабиларо. Кинниги аммараталъ ахӀула бокьаралде, сидкъу гьечӀеб калима казибасул жо буго, Каримасде хьул буго гӀафу хӀасуллъилилан. Киналго муридзаби зиярат камун руго, Шамсул магӀрифаталда таважжугь мукъсанлъидал, тӀолго нисаал цини шикаяталда руго, тӀадбуссун къамар щвани къадру цӀакъ гьабилилан. Гьадинаб назму ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, ГӀабдурахӀман ХӀажи доб ЦӀоралъул ракьалда цо дагьаб кватӀараб мехалъ хъван гьабураб назму букӀун буго гьаб. Ну, цоги дой ГӀисалай илан абун, ПатӀимат вукӀун вала цӀар ТӀелекьаха. Гъойги цӀакъ лебалай чӀужугӀадан хӀинкъуларей, къаларей, къаси-къад балагьичӀого устарасухъе зазитлъиги, мочӀолъиги устарасухъе хьвадулей чӀужу йикӀуней гъой, жиги цее ккарал ккарай муридзабазасан чӀужу йикӀун гьей ТӀелекьа ПатӀиматха. гъоб ХӀасан афандиясги хъвалеб буго гъоб, гъолда цӀар ГӀисалай букӀанилан абун. Цоги гьав доб назмуялда чӀахӀиял муридзаби рехсон руго ХӀасан афандиясул вас МухӀаммад-хӀажияс. Гъоб назму ХӀасан устарас гьабулилан абун рукӀана, дицаги гъоб тӀехьалда хъвалеб мехалъ гъос гьабулилан хъван букӀана гъоб. Гъоб назму ХӀасан афандияс хъвалеб буго, гъоб назму гьабун букӀанила жинил вас МухӀаммад-хӀажиясилан абун. Гъоб назмуялда гъол чӀахӀиял муридзабазул хӀакъалъулъги ахиралда ккараб жоги цӀакъ гӀажаибго рехсон буго гъоб МухӀаммад-хӀажиясха. Доб ЯгӀсубиясул инсула цӀар букӀана Нур МухӀаммадибир. Нур МухӀаммадибир угьдилев вуго, исламалъул хӀуби беканилан абун. Абу ГӀабдуллагьги гӀодилев вуго, гъов ГӀабдуллагьилан абулев кӀудияв гӀалимчи вукӀана жирдова вукӀарахъа гъос. Гъовги гӀодилев вугила, гъосул эмен ГӀабдуллагьги гӀазизав инсуца сапар бухьанилан абун, гъоб назмуялда жаниб рехсолеб буго. Гъос ГӀабдуллагьил цӀар бахъидал, цо кӀиго рагӀи ГӀабдуллагьилги бицина, гьал устарзаб доб тӀоцебе хатму цӀалараб рукъги ГьитӀинав МухӀаммадил буго, ГӀабдуллагьил инсулха. Дов ГӀабдуллагь вукӀуна кӀудияв, ГьитӀинав МухӀаммад вукӀуна вали, жагьилчи, ГӀабдуллагь вукӀуна гӀалимчи. Ва ГӀабдуллагьил гӀелмуялъул кутаклъиялъ гӀадамаца абулаанила, гьав чи цӀалун щвараб гӀелму гуро, гьаб буго инсуца гьарун щвараб гӀелмуйилан абун. Ва ГьитӀинав МухӀаммад, ГӀабдурахӀман хӀажиясул муридги, хатму рокъо цӀаларав чиги, кинабниги жоялъул тасбихӀ рагӀулев чи вукӀун. Кинабниги жоялъ Аллагь ахӀулелъулха нилъеда рагӀичӀониги. ТасбихӀ рагӀулев чи вукӀун, рохьдоде арав, гӀияде арав чи хӀажат тӀубазе хӀажатханалде росулъе вачӀунаанила. Росулъа къватӀив унев чияс цо рукъ тун нахъе унеб мехалъ, гъова тун цо чияс тани гӀодове къулун, цо гамачӀал тӀаде балагьун. Щиб ккара, ГӀабдуллагьил абун, гӀажаиблъи буго гьаб гамачӀалъ кӀияв рахъалъ Аллагь ахӀулеб буго, гьаб жеги бихьун букӀичӀила абун гъос. Гьанже гъос кодоб босараб мехалъ гъос абун, данцураб кӀиго гамачӀ букӀун бугилан абун. Гьанже гъов, гъосул вас гъов ГӀабдуллагь, цӀакъ гӀелмуялъулъ гӀажаибго лебалав чиха. Гьанже гъов КъахӀив ХӀасан афандиясухъе, къуддиса сирругьу, унеб мехалъги, гъов ГьитӀинав МухӀаммад цо гъотӀолъги чӀун вукӀун гъов гъветӀалда гьарулевха, Аллагь ахӀулеб бугелъул гъветӀал тӀад бугебщинаб тӀамахалъги. ГъветӀалда гьарулеб букӀун вас, Аллагьасда гьаре, жиндир васасе гӀелму кьейилан абун. ХӀасан афандияс гьикъулев васда, къуддиса сирругьу, дове щвараб мехалъ, ГьитӀинав МухӀаммадила, щиб дуца гъветӀалда гьарулеб букӀараб жойилан абун. Васасе гӀелму кье абулеб букӀанилан абун буго. Ой, гӀемерав лебалав чи вукӀиналъ, живго гьадингоги лебалав вукӀун дов росулъ гьаниса кӀанцӀун, дове кӀанцӀун, кӀаратӀа абун, дова мутагӀиллъун вугев чи вачӀун, дове кӀанцӀараб мехалъ дол херал руччабаца абулеб букӀун, гьадинав, гьеб мехалъ цо бакӀал чӀезе кӀоларев, букарраби бугев чиясулгищ гӀалимчи вахъунев, гьасул гӀалимчи вахъани жидеца къоркъой тӀажугурди гьабилан абулев чи вукӀун гъов. Доб мехалъ имамлъи гьабизе аттестацияли абулеб жо гьабулеб букӀун Хунзахъ районалда. Доба дов ЦӀас ХӀамзатги, ХӀариколоса МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, ХӀасан афандияс гӀелмалъе изну кьурав кӀудияв гӀалимчи, долги дура ругеб мехалъ, лъагӀали батани иш букӀарани, гъоб аттестация гьабизе унеб мехалъ, гӀаса вукӀуна Махатило Дибирилан абун чи, дов ГӀабдуллагьил, нилъеца бицунев ГӀабдуллагьил эбелалъул вац. Гьанже гъоб дуе ине заман щун бугеб мехалъ, кӀаратӀа мутагӀалимлъун вугев ГӀабдуллагьихъе хабар битӀула, мун эхе вачӀа, жив Хунзахъе ине кколев вуго, жиндие цо кумек гьабизе кӀолищини балагьизе ав. Гьанже эхе вачӀараб мехалъ дос абулев дов яцалъул васасда, дов гӀаса вугев Дибирас, дов ГӀабдуллагьида. Цо кагъат хъвазе бугел дол чагӀазухъилан, ГӀабдуллагьица кагъат хъвалеб буго. Кагъатги босун дуе уна дов Хунзахъе, дуе щвараб мехалъ, дол чагӀазухъе гьас цин экзамен, имтихӀан гьабилалде дол чагӀазухъе кагъат кьолев вас. Кагъат кьураб мехалъ, дос абулеб буго, гьаб кагъат лъица хъварайилан абун. Дос абулеб, жинца хъванилан абун. Дол махӀкамалъул чагӀаца абулеб буго, гьаб кагъат хъварав чиясухъе экзамен босе кколаро, мун гӀеведе айилан абун. Гьединав лебалав чи вукӀун дов ГӀабдуллагь инсуца гьарун, ГӀабдурахӀман хӀажиясул муридги. Гьанже дов ХӀасан афандияс, къуддиса сирругьу, гӀемерал тӀахьал хъван вугелъулха гӀарабалъ. Гьанже гъов ГӀабдуллагь лебалав чиги вукӀун, устарасе вокьулев чиги вукӀун, ХӀасан афандиясул тӀахьал руссидарулаанила ва ГӀабдуллагьица проверка гьабулаанила, алаталда, нахӀви, сарфалда рекъон ругищаниха. Гьагъадинаб лебалав чи лъугьанила, ва ГӀабдурахӀман ХӀажиясул баракат халкъалъун гьев ГӀабдуллагьгиха. Дов ГӀабдуллагьица хъвараб цо кагъат буго. КӀаратӀаса гӀасаве унев чиясда, жин инсуда абе, пуланаб ишкафалъул тӀад бугеб жиндир доб тӀехь кьейилан абун, гьелде жив хӀажат вуго, гьаниб эхеде босейилан абун, хадубги гъос абулеб буго, нилъер устар ГӀабдурахӀман ХӀажиясда гьаре, жинди сахлъи кьейилан абун, тӀехьалде тӀаде къулараб мехалъ жиндир бетӀер унтулеб буго, жинда тӀехьалде тӀаде балагьичӀого моцӀги буго, нилъер устар ГӀабдурахӀман ХӀажиясда гьаре, дир бетӀер сах гьабейилан абун, дие бокьун гьечӀо жиндир гӀумру жагьиллъиялда инейилан абун. Гьеледин ГӀабдурахӀман ХӀажияс дугӀаги гьабун, жинда цӀализе кӀванила, жиндир гӀелмалъе лебаллъи кканилан абун абулев гьев ГӀабдуллагьицагиха. Жакъа гьаб Аллагь тезера Аллагь, Аллагьас хъван батани.